第五條咧就關於咧 quartz 咧或者叫 SiO2 啦。點解佢會硬淨過嗰啲 dry ice 嘅咧？即係 CO2 喎。好啦，咁我哋其實就要知道究竟佢哋啲 particle 之間嘅 attraction 係乜嘢。嗱，首先咧 SiO2 咧 silicon 同埋呢個嘅 oxygen 嘅 atom 之間咧嘅 attraction 咧係好強嘅 covalent bond 嚟嘅。咁咩叫做硬淨咧？即係其實你好難咧去整碎佢嘅，即係你好難去整爛呢啲嘅chemical bond 嘅，都要多啲能量去剁碎佢哋嘅。咁所以佢係好硬淨嘅，你係基本上要好多 energy 咧去 break 呢啲 strong 嘅 covalent bond 嘅。咁至於 dry ice 即係 CO2 啦，咁你見到圖片裏面咧就係 CO2 啦嚇。咁其實佢而家啲 molecule 之間嘅 attraction 咧，其實係只係好弱嘅 van der Waals forces 嚟嘅啫。佢冇啱先嗰啲 strong covalent bond 咧咁強嘅。咁即是話咧，我哋都唔需要太多能量咧去 break 呢啲 bonding 嘅，因為我哋 once again 係 hard 嘅意思就係咧，我哋係要目標係將啲 particle 咧去分開佢哋，即係整爛佢哋啦，分翻開啦。咁我哋而家 break 緊咧就係佢哋呢個 CO2 molecule 之間嘅 van der Waals forces 嘅啫。我哋並不是咧就將入面啲大家知道 CO2 入面咧就係 carbon 同 oxygen 咧係用 double bond 去 bond 埋 together 嘅。咁我哋就唔係 break 緊入面嗰啲嘅 strong covalent bond 嘅，唔係嘅，我哋唔係做緊呢樣嘢嘅，因為我哋目標就係拆散嗰個 structure 啦，但係我哋唔係拆散緊嗰個 atom 之間嘅 attraction 嘅。咁而家答翻佢啦，嗱，而家 A 先個 atomic size of silicon 係 larger than that of carbon 係嘅，因為 silicon 係 period 3啦，咁多一層 shell 嘅比起 carbon 嚟講嘅話，咁但係都唔係解釋緊上面佢 harder 嘅原因啦，咁所以我哋都唔去揀佢啦。好啦 B 咯 ，silicon atom has more electrons than carbon， 咁始終係嘅，因為silicon 係第14隻 elements 啦，14個 electrons 或者係話佢有，咁 carbon 第6隻 elements， 所以佢有6個 electrons， 咁呢個事實上係啱，但係亦都未解釋清楚上面嗰個 harder 嘅特性嘅。好啦，至於 C 就係啦，因為 quartz has a giant network 喎。其實佢係一個 giant covalent structure 嚟喎，咁所以咧佢意思講緊咧 atom 同 atom 之間咧係有 strong 嘅 covalent bond 咧係要拆開佢哋啦。咁至於 dry ice 咧係 consist of discrete 嘅 molecule， 咁都啱，因為我哋咩叫 discrete 嘅 molecule 就係佢哋而家 molecule 同 molecule 之間咧係用緊一個 weak 嘅 van der Waals forces 咧去bond to each other 嘅，或者 attract each other 嘅，咁所以就唔係一啲好強嘅 attraction 啦。咁我哋而家咧 once again 啦，就係其實佢只係有一個 simple molecular structure 嘅啫。咁入面 molecule 之間嘅 van der Waals forces 咧，就相對上咧係冇咁強嘅，比起上面嗰啲嘅 covalent bond。咁所以就我哋就話佢硬身嘅原因咧，就係因為真係 quartz 咧佢有個 giant covalent structure 啦。咁我哋要 break 咧就 atom 之間嘅 strong covalent bond 嘅，咁所以我哋會揀佢。咁睇埋最尾啦，係silicon oxygen bond 即是呢個 SiO bond single bond 係勁嘅，咁係因為 covalent bond 嚟噶嘛。咁至於 carbon oxygen 嘅 bond， 我哋知道係CO double bond 啦，其實唔係 weak 嘅喎，因為佢係始終一個 double bond 嚟嘅，佢都係一個 strong 嘅 covalent bond 嚟嘅。咁所以呢個直頭個 statement 都講錯咗啦。